Бисмиллахь. ДагадогӀу суна. Цигахь цхьа жима къонах вара. Тхуна уллехь йолчу тоьли чохь Ӏаш шайн тобанца. ТӀаьрзенаш еха йолуш шен, еха юьхь йолуш, Ӏарбочун санна хьийзина меш йолуш, суна иза вевзина вара цигахь. ДагайогӀу суна цуьнан хан, дагадогӀу суна иза лазош, дагадогӀу суна цуьнан ког боккхуш, дагадогӀу суна иза ша лазийта цо собар деш, цуьнан чов дӀайоьхкучу хенахь, дагадогӀу суна цо дина собар, цуьнан ца цӀийзар, и гӀарчӀ аьлла хилар. ДагадогӀу суна айса иза юха дӀавуллуш, дагадогӀу суна иза лазийначу хенахь цуьнга со вистхилар, и соьга вистхилар, цо сагатдеш хилла долу хӀума хӀун дара. Тобанаш дӀаса а эгӀара, доза лардан, масала, тахана хӀара кхана важа тоба. Амма иза шаьш хьадаьхкича кхана вахчахьана волуш волу, амма иза тахана юха а вахара, аьлчи саца а ца соцуш цу дийнахь. Ваханчохь чутоьхна болчу хӀоъано, цуьнан кхетта йолчу оцу хӀоъано, цуьнах бӀагӀам хӀоьттина, ког баьккхира цуьнан. Аьлчи и ког этара цо цуьнан, и атар бахьана долуша иза дӀабаккха дийзира цуьнан. Ша шен амалца чӀогӀа дог кӀеда кӀант вара иза. ЧӀогӀа цхьа дог цӀена кӀант вара иза. Хьоьца хьаьжча, хьоьга хьаьжча, вела къажара иза. ВаллахӀи, ша и ког баьккхина волушехь, хьоьга хьаьжча, вела ма къажара иза. Элчан ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис, хьайн вешина юьхь дуьхьал хьаьжча, вела валар сагӀа ду хьуна аьлла. И сагӀа ма даккхара цо. Со хӀора дийнахь водара цаьрга церан тоьли чу хьехам бан, хьехар дан. ТӀаккха цо Ӏуьйранна веача, суьйранна вогӀур вуй хьо, суьйранна веача, Ӏуьйранна вогӀур вуй хьо, олара цо. Ши бӀаьрг тӀе а гӀортабой, тӀе а бугӀий ладогӀара цо. Чучча ши ког буьллий охьа а хуий, цхьа а дош ца алара цо. Цхьа берас нене ладогӀа олу-кх вай, иштта цхьа чӀогӀа, чӀогӀа ладогӀара цо, кхечарна масаллина а хуьлуша ша ладогӀар. ХӀунда аьлча цо чӀогӀа сий-пусар дора, АллахӀ Дала бах, субхьанаху ва таӀала, я элчано бах, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча, оцу хӀуманна чӀогӀа тидам бора цо. Цунна хаьара ша стенна, хӀунда, хӀун бахьана долуш араваьлла ву. Цунна хаьара ша арабаьккхина болу неӀ Делан дуьхьа буй, цунна хӀуманна сатуьйсуш вара иза. Делан дин дӀахӀотто, бусалба пачхьалкх хӀотто, иштта кхидӀа а, къам паргӀат даккха. АллахӀ цхьаъ вар дӀахӀотто. Хьо хӀоразза шега хьаьжча, жима къежий вела къажара-кх иза. Иза чӀогӀа хаза гӀиллакх дара цуьнан. И сифат а вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала хьадуьйцуш ма дай Къуръан чохь. «РухьамаӀу байнахӀум», аьлла. Шайна юкъахь кӀеда-мерза хуьлу уьш аьлла. Диканиг олу цара аьлла. Элчано ма аллара, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ман кана юъмину биллахӀи вал явмил ахир, фалякъул хайран ав лиясмут». Ав лиясмут. Нагахь санна мила валахь шух цхьаъ тешаш АллахӀах а, тешаш эхартах а, цо диканиг олийла я Ӏад Ӏайла. Диканиг алара цо, я Ӏад Ӏара иза. Вела къажара иза. Хьо шега мацаза хьожа. Жиммал къежий. И лазийра, и лазийца и оха хьавалийра. Шен бихкиниг ког бара цуьнан чов. ТӀаккха кхин бакъдерг аьлча, цунна дан хӀумма а дацара. ТӀаккха и чов кхидӀа ерзо езаш яра, лоьро шен ерза ма езара. Вай иза цигара цхьанхьа кхечанхьа вига аьтто бацара, цунна кхин дан дарба дацара. Чевно и хьийзош вара, и гуш вара, тӀаккха дено-дено иза кӀадвеш вара цо. Иза иштта цу хьолехь цхьана кӀирнах вехира. Цо дагар и дара цунна, йохо и дара цунна. ТӀаккха иза шен даьӀахка яхкаелла йолаелча хуьлуш ду и хӀума. ДаьӀахка яхкаелла йолаелча дагар уьду. ТӀаккха чам бов, холчу хӀуьтту, иштта кхидӀа а хьацар детта. Цо цу юкъахь, цу хьолехь алара: ламазах лаьцна хаттарш а делира цо. Ламаз муха дан деза ша? ТӀаккха цӀиш хилча, бедар мегий шена ламазан? Иштта кхидӀа хеттарш лора цо. Хьажал, оццул чӀогӀа ша лазийна волушшехь, ша холчу волушшехь, ламазан ойла йора цо. ХӀунда аьлча ламаз коьрта хӀума дуй хаьара-кх цунна. Таханлерчу дийнахь ламаз атта леладо-кх наха, ца дичий бусалба ву бохуш нах бу. Амма ког баьккхина, и цунна дан дарба а доцуш, хьацар детташ, дагар уьдуш, цуьнан йовхо уьдуш, холчохь ву и стаг, хӀунда аьлча кхидӀа шен ког а, и даьӀахк а яхкал кечъелла, хӀунда аьлча цунна кхин дан дарба доцуш. Амма цунна АллахӀан хьакъ диц ца ло, ламаз дагахь оьху цунна. Ас боху цуьнга: «Хьан ламаз кхочуш хир ду хьуна, хьайга дан лучу кепара де ахь. Хьайн таяммум де, хьайн ламаз тӀе а оза, хӀунда аьлча хьо цомгуш ву, ламаз тӀе а оза, таяммум де, тӀаккха, хӀунда аьлча хила елар дика хир дацара цунна». Иштта цӀийш хиларх и хьан човнаш ю хьуна, сахьабаша а дина, радияллаху Ӏанхум, шайн охьаоьхуш цӀий долуш ламаз. Иштта Ӏумарс а, радияллаху Ӏанху, дина ламаз, шена урс Ӏоьттинчу хенахь охьаоьхуш цӀий долуш, жайнашкахь ма-дийццара. Ламаз хьан кхочуш хир ду хьуна, ламаз де ахь, сан ваша, элира ас. Цо элира: «Со дӀакхалхча, вай бусалба шарӀан пачхьалкх дӀакхоллалаш аьлла. Со валарх, совца ма совцалаш аьлла, вела а кхежина». Оццул чӀогӀа езара цу кегийчу нахана, цунна а бусалба пачхьалкх. И дӀахӀотто, Делан дош дӀахӀотто, АллахӀ цхьаъ вар дӀахӀотто нийяташ долуш бара уьш. Вайна уьш цӀенна къеггина гуш дара, хӀунда аьлча цхьана шарахь, шина шарахь, мел халонехь, мацаллехь, аьхка инзаре йовха елахь, Ӏай инзаре шийла елахь, цара дуьйцург АллахӀан дош дӀахӀоттар, шарӀ дӀахӀоттар дара. Иза дара царна лууш дерг, кхин хӀумма а дацара. Пачхьалкх дӀакхоллалаш, ша дӀакхалха аьлча, дера кхуллур ю, дера кхуллур ю, элира ас. Кхуллур ю, кхуллур ю, хьоьца кхуллур ю, Дала мукъалахь аьлла. Цуьнан хьаьжа тӀе куьг диллина. Йо, иштта куьг дӀадаьккхира ас. Цо элира: «Ма чӀогӀа таза, ма чӀогӀа таза, довха ду и хьан куьг. Кхий а хьакхахьа шена куьг, куьй хьаьжа тӀе», аьлла. Ас кхий а цунна и тӀехьаькхира, Дала мукъалахь аьлла, цуьнан цӀе а яьккхина. Диканиг хир ду хьуна, Дала мукъалахь, йоле хир ду хьуна хьайца, иншааллахӀ, аьлла. Цу Деле йолане сатуьйсуш ду-кх вай, цо элира. Со тӀаккха цигара дӀаваха везарх терра, со цигара дӀавахара и волчера. Ткъа иза дӀакхелхира бархӀолгӀачу дийнахь, АллахӀ Дала декъал войла иза. Юха дӀаволла, хьавола аьлла, хӀунда аьлча лазийначул тӀаьхьа и Ӏиллина дера иза лийча ву везаш вара. Со и лийчо хьакхайкхира, со хьавеара. Ас и лийчира. Ма кӀедера цуьнан меженаш. И сийсара дӀакхелхинера, тахана Ӏуьйранна со схьавеара. Ма кӀедера цуьнан меженаш. Ма атта дӀасатталуш яра уьш. Велла волу стаг чӀагӀло-кх, ма чӀагӀвелла вацара иза. Ма хаза юьхь-сипат дара цуьнан. Ма хаза вела къежина вара иза. Дуьненан массарна а къинтӀера ваьлча санна. АллахӀ Дала декъал войла иза юха а. Цуьнан хан ахь мел яра аьлла хаьттича, цуьнан хан яра хьуна 21 шо. 21 шо бен кхин хан яцара цуьнан. Зуда ялоза вара иза. ДагадогӀу суна и лазош, дагадогӀу суна цо хьехамашка ладоьгӀуш, дагадогӀу суна ша лазийта цо дина долу собар, дагадогӀу суна цо Ӏибадатан АллахӀан хьакъан гатдеш хилла долу са, дагадогӀу суна цо бусалба пачхьалкхан, вай къоман, умматан гатдеш хилла долу са оццул жима волушехь. Шен баьккхина болу ког ма бацара цунна дагахь. АллахӀан ша дан дезаш долу ламаз и кхочуш муха хила аьлла луш долу хаттарий, ша дӀакхелхча а, ша дӀакхелхча а, кхолла езаш йолу пачхьалкх йиц ма е алар доцург. Кхолла езаш йолу пачхьалкх дагахь яра цунна, АллахӀан ша дан дезаш долу ламаз дагахь дара цунна. АллахӀ Дала декъал войла иза а, кхиберш. Валлаху аӀлам.